Bai hopi bon na Chile. Nos a bringa tres pelea en fin nos a logra sosode cu un medaya di bronce cu ta hopi importante pa mi y pa e isla di Aruba. Esaki ta e prome para Panamericano medaya di historia pa Aruba. Dus good stuff, very very happy with that. Como mi bisa, hopi feliz cu e trabou cu nos a haci, anto hoping to do more in the future. Awoki, prome cu nos a bay, nos a bay Argentina. Na Argentina nan a yuda nos na un training camp di casi 2 siman, 2 siman y mei. Nan a yuda mi a hone mi technique pa haci mas bon, yuda mi como mas peleador. Anto mi casa el a yuda mi hopi paso bo por wak e diferencia entre cierto pelea di pasado anto e peleanan cu a pasa den e pelea aki. Den januari otro aña ta bay bira 6 aña. 6 aña di train pisa. Den e 6 añanan, tremendo, hopi tremendo. El a hiba mi lugarnan cu nunca mi a kere mi lo bay. Mane China, Australia, Tokyo. Ki dia mi no kere mi lo bay Tokyo. Hopi hopi bon vibes. El a yuda mi cu hopi cos, confiansa, discipline, attitude. Mi a conoce hopi hende di mundo, hopi hende di mundo a conoce ami tambe. Anto awor nan sa di Aruba tambe pasobra nan a goza di mi, nan a goza di style, nan a puntra di Aruba. Dus good for all of us. Casi tur siman, 5 dia pa siman, double day training cu peso of den taekwondo. E ta basicamente un trabou. Algo cu si bo kier haci, bo mester keda cune anto pisa. Bo no por djis mane bin un dia anto decidi cu awe mi ta bay bira un Olympic athlete of un Paralympic athlete. Bo mester echt traha hopi duro riba dje, anto nos ta ami cu mi team a traha hopi duro pa e 6 añanan aki. Go for it. Bay pe, purba. No tin nada cu ta wanta bo atras. E unico cos ta bo mente mas tanto. Tin manera pa adapta bo curpa of haya algo pa yuda bo, anto bo ta logra haci kico bo mester haci of kico bo kier haci, mihor dicho. Maar mi bisa, ora ami a cuminsa mi no a kere mi lo logra bay asina leu, anto ata mi ki awoki. Purbe, ki bo no tin nada di perde si bo purba. E unico cos cu bo ta perde si bo no a purba ta e chance di wak si bo ta haci bon. Si bo purba anto bo haci malo, of bo ta purba atrobe anto bo bira miho, of bo ta djis haya sa cu esey no ta bon pa bo. Den e palabranan di un cartoon cu mi a gusta hopi di Adventure Time, e ta un cacho cu su nomber ta Jake. Anto den ingles e ta bisa: "You have to suck at something a lot first before you can get really good." And it's true. Nos ta aki na anochi hunto cu mi Secretary General, cu ta Shardea Arias Cruz. Nos ta awe hopi orguyoso, nos a bin aeropuerto, paso nos atleta Elliot Loonstra, miho conoci como Lefty, a gana pa prome biaha den historia den e Paralympic Game e medaya di bronce, cu ta un medaya cu ta nifica masha hopi pa nos, paso e ta comienso di un era nobo pa nos den e Paralimpico. En eigenlijk nos tin, nos ta hopi orguyoso paso awo mi ta kere esaki ta e boost cu nos mester, pasobra aki na Aruba nos tin hopi hopi mucha cu por do mee na e Paralympic, cu no ta do mee na e Paralympic y cu esaki mi ta kere nos ta habri hopi porta cu bosnan por manda bo yiunan mane Elliot a bisa caba. You already have a no, a yes can always come. E training ta bon pa e muchanan, bon pa nan salud y nan por viaha mundo, nan por haci cos, nan por representa nan pais. Ban pusha, ban manda nos yiunan pa nan ta desaroya sanamente.